Tíortha agus bia. Éhan daoine I dtíortha éagsúla bíana éagsúla. Sa Spáin, éhan daoine paella agus tapas. San Iodál, éhan daoine pasta agus pizza. Sa rank, éhan daoine sealadí nó cáis agus arán. Sa Tseapán, éhan daoine sushi agus ríis. San India, éhan daoine curry agus ríis. Ceistena. Ceist a héan. An éhan daoine I ddíortha éagsúla bíana éagsúla. Ceist a dó. Céir de éhan daoine sa Spáin. Ceist a trí. Céir de éhan daoine san Iodál. Ceist a ceathair. Céir de éhan daoine sa rank. Ceist a cúig. Céir de éhan daoine san India. Tíortha agus bia means countries and food. So it says Ihin daoine, people eat. Ihin daoine I ddíortha éagsúla, people eat in different countries. Éagsúla is different. Bíana éagsúla, different food. So people in different countries eat different foods. Sa Spáin, in Spain, people eat, Ihin daoine, paella agus tapas. They eat paella and tapas. In Italy, people eat pasta and pizza. In Sarank, in France, Ihin daoine sealadí, no cáis agus arán. They eat snails or cheese and bread. In Japan, sa Siobhan, people eat sushi and rice. And in India, Ihin daoine curry agus ríis. People eat curry and rice.